nan diharukan dak kabulih pinta ko lai kabalakunya to nan dicari indak kunjung basuh antah be awak nan talampau pilih antah de urang nan dak katuju mangkonyo badan kini nan surang juo antah de awak nan talampau pilih antah de urang nan dak katuju mangkonyo badan kini nan surang juo baju rayo Allah tabali antah kamano ka dipakai nan di kawan lah pakai baju marapulai lapu Allah badan dema nanti candala kanai santo pilalai antah pabilo masonyo di denai lapu Allah badan dema nanti candala kanai santo pilalai antah pabilo masonyo di denai nan urang maitung hari menunggu aneka tibo nanawa maitung jari namua candong lagi lo de ula aga nan urang Allah baara anta kapabilo masonyo di awal apola namo paala kacaro sampailah pabilo dene kacoiko urang la baduo dene surang juo dan ko wala batambah tuo oi amma tolonglah carikan denai bini nan elo budi sesuaikan da di hati yo malang siang malam balang-langang raso hati makin tagamang dan ko batambah usang ka sampai tuo badan mambujang nan urang maitung hari menunggu aneka tibo nanawa maitung jari namua candong lagi lo de ula aga nan urang Allah baara anta kapabilo masonyo di awal baju rayo Allah tabali antah kamano ka dipakai nan di kawan lah pakai baju marapulai lapu Allah badan dema nanti candala kanai santo pilalai antah pabilo masonyo di denai lapu Allah badan